Hola amiguitos, hoy narraremos el cuento llamado Ronquidos. Una mañana de primavera, todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja también estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio, hasta que Ronquido y el gato despertó. Vaca después despertó. Oveja después despertó. Cerdita despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de Perro. Ya sé, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y ¡bú!, gritó en su oreja de Perro. Ya sé, dijo Cerdita. Y Cerdita se acercó a Perro y jeje, jeje, gritó en la oreja de Perro. Todos los cerditos también gritaron. Jeje, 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 jeje. Ya sé, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormir de una vez. Entonces, Gato hizo miau, miau. Y la vaca hizo mu, mu. Y la oveja dijo ve, ve. Cerdito hizo oin, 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 oin. Y todos los cerditos oin, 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 oin. Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó ¡cocorocó! ¡Cocorocó! Y Perro despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato, Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.